Delegasaun G7+ hala'o vizita kortezia ba Muzeu Rezisténsia Timorense Institutu Públiku. Vizita kortezia ida-ne'e ho objetivu atu haree besik istória husi lutadór timoroan sira ba autodeterminasaun ukun rasik an. Sábadu fin de semana ne'e, Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa afirma, hafoin enkontru ministeriál iha Hotel Palm Spring Fatuhada, delegasaun G7+ husi Ministériu Negósiu Estranjeiru sira kontinua hala'o vizita kortezia ba edifísiu AMRT, depois vizita edifísiu G7+ nian. Husi G7+ nian, Ministru Negósiu Estranjeiru sira, ho delegasaun mai vizita tiha sede G7+ nian, kuartél jerál, i duni Muzeu Rezisténsia ohin, para hatene muito bem edifísiu ka fatin ne'ebé G7+ halo penaan ba. Hodi suporta, hodi servisu, ajuda servisu G7+ nian, nivel globál. Depois, iha onra boot hakat mai vizita iha Muzeu da Rezisténsia, koñesimentu ba dia, husi diretór Muzeu da Rezisténsia, José Carlos, simu dia ho ekipa tomak, i ita-nia bainaka sira apresia ba nia kona-ba memória ita-nia ulun, ita-nia na'in-ulun sira, ita-nia luta, sira mai haree, i sira sente emosionadu, sente tanba sá, tanba sira haree maun boot Xanana Gusmão ohin durante loron rua ne'e nia hamutuk ho ami, i sira ohin mai rasik haree nia jornada, nia luta, ho mós ita-nia luta-na'in sira, erói sira hotu, i sira kontente, sira impresionadu tebes haree país Timor-Leste ki'ikoan maibé agora daudaun servisu maka'as, promove pás, promove kooperasaun ho rai seluk, ne'ebé sira, sira sente kontente tebes. Tantu ida-ne'e mak ami ko'alia ho ita-nia sira, sira sente satisfeitu, haree ospitalidade ita-nian, Timor-Leste akolle ba sira, sira mai to'o ne'e, i sira sente impresionadu. Aban-bainrua sira fila ona, sira mai loron rua de'it, loron rua, loron tolu. Entaun, desde sira to'o até à data, programa kapás loos, programa muito afetadu, maibé sira fila, sira muito produtivu. Obrigadu ba ospitalidade timoroan sira-nian, i no komesa husi na'in-ulun, nia kapasidade, komisaun organizadora haree sira di'ak, sira fila ho boa impresaun. Entaun, ohin ne'e hanesan vizita ida ke momentu de oportunidade di'ak, sira haree ita-nia Timor nia luta, tanba ita mós uluk sofre tebes, mas agora daudaun ita komesa moris di'ak, uitoan, hakat ne'e prosperidade. Delegasaun sira sente emosionadu tebes, hafoin vizita besik fatin hirak ne'e, haree jornada atuál Primeiru-Ministru Xanana Gusmão nia luta, inklui memória husi lutadór sira seluk. Delegasaun G7+ sente impresionadu tebes, maske Timor-Leste nasaun ki'ik ida, maibé sira servisu maka'as hodi promove pás no kooperasaun ho rai sira seluk. Nune'e mós Diretór Ezekutivu AMRT, Jorge Alves Wemoris, rekoñese delegasaun G7+ mai vizita AMRT nu'udar fatin lulik, fatin rai istória luta Timor nian. Em primeiro lugar, ita hakarak hato'o obrigadu ba delegasaun husi G7 ne'ebé mai vizita Arkivu Muzeu Rezisténsia Timor-Leste. I fatin ne'ebé lulik, fatin ne'ebé istória ba Timor nian. Iha parte seluk, nasaun sira ne'ebé halo parte G7, nasaun sira ne'ebé maka hanesan mós nasaun frájil. Mas ita espera, hanesan nasaun Timor-Leste, ita espera katak ho sira-nia reuniaun ba ministériu hotu-hotu ne'ebé mak halo parte G7 ne'e, bele fó importánsia ba ekonomia Timor-Leste nian, no mós ba nasaun sira hotu ne'ebé halo parte iha G7. I ida seluk mós, ita agradese ba G7 ho sira-nia envolvimentu, sira-nia prezensa, bele hametin liután relasaun Timor-Leste ho nasaun G7. I nune'e mós bele hato'o mós aspirasaun nasaun sira frájil nian ba nasaun sira ne'ebé maka mais avansadu iha mundu. Nune'e sira kontente tebes, tanba sira haree iha vizita giada, Timor-Leste ninia istória ne'ebé moruk durante 24 anos ne'e. Iha ita-nia istória, ita tenke resistir e vencer. Entaun, ita hatene katak nasaun sira ne'ebé mak ohin mai vizita, sira mós liuhusi faze ida ke susar hanesan mós Timor-Leste. Maibé ita agradese ba sira, tanba sira bele ohin halo parte iha nasaun G7, i ho sira-nia vizita ida-ne'e bele hametin di'ak liután relasaun entre Timor-Leste ho nasaun sira hotu. Delegasaun sente kontente tanba bele vizita fatin ne'ebé rai istória moruk luta durante tinan 24 nia laran. Nia esperansa ho enkontru ministeriál G7 mais ne'e bele fó importánsia ba ekonomia Timor-Leste, inklui nasaun hotu ne'ebé hola parte iha G7 mais ne'e. Ikusliu, nia hato'o agradese ba G7 mais tanba ho sira-nia envolvimentu no prezensa iha enkontru ministeriál ne'e bele hametin liután relasaun Timor-Leste ho nasaun membru G7 mais. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.